Það kom þér svolítið óvart hvað vandamál sumir væru með. Þegar leikmennir koma ekki ánægðir landsliðið þá náttúrulega skín það bara í leikjum að menn er ekki sáttir. One of the reasons why I really wanted to take this job was that to see the under 21 group that went to the finals. It looks really, really interesting. Já, í staðan fyrir að fara í úlingavinnu sem kannski flesti krakkar gerðu á þessum aldri þá fekk ég bara leyfi að ég ætti að fara frekar að æfa með aldruna að vera í úlinguvinninu. Við seldum hugmynd hvernig við ætluðum að spila gegn Hollandi og strákarnir spiluðu taktikina sína 100%. Á maður ekki bara að vera með svona sig? Hvað ég segja? Það eru ekki tilbúin í þetta. They say that you have a good spirit in the group. They are much closer to you than what I am. Not even understand what you're saying when we are together. Leið að öll stugum kom, þá fekk ég alveg bara mestu gæsa sem ég heyrði að fekk ég æðurbunni. Ég hef bara aldrei séð hana eins, sko. Heimir Hallgríms kemur með töflufyndið fyrir minn einasta leik. Þetta er í rauninni svolítið kjánalegt að landsliðsjálfari skuli koma og tala við stuðningsmenn. Hvað að landsliðsjálfari gera það í heiminum? Slángríns. Þið eru fyrstu sem fáið að vita byrjunarliðið okkar. You can see it yourself, I don't have to go through the name, I think. Hefði ég verið þjálfari hefði ekki gert það svona. Þetta er draumur sem maður gengur með í maganum að komast á lokakeppnina. I think it's a lot about the last 24 hours trying to get them on the right level, so to speak, in their attitude. Think yourself a little bit about your own positive attitude, that we really go in for it to win. Otherwise, so shut up and focus on yourself tomorrow. So sjáu í jökul í loga, allt er bjart fyrir okkur tveim, því ég er komin heim að ferðast. Djöfum við þetta hjá maður! Takk!